Akasbani Imphal Ngangbam Nganthoi na pau pajari ahanbada maruoiba pau Security Force na Bisnupur Jilla gi dampi singkhongda thiba humbagi thabak sathabada bom yauna yamlaba khusu khulai phagatle Griha Mantri Amit Shah na hairi Pradhan Mantri Narendra Modi na lusingba sarkar asina awang nongpok lamdambu ningthina saukharhanaba akanba mityeng thamli amasung 18 suba Senior National Football Championship ki final da ngasi Manipur ga Orissa ga thengnaragani Security Force na Bisnupur Jilla gi Minjang Village amasung Watha lambi ani gi lonabada leiba dampi singkhongda thiba humbagi thabak sathabada yamlaba kusukulai kyamarum phangle Police ki pauna hai mafam aduda ngarang thiba humbagi thabak sathabada 51mm mortar ama SLR rifle ama 7.62 gi semdoklaba sniper rifle ama grenade launcher ama single barrel nongmai ani kg tare lom lumba IED mari detonator yaudaba hand grenade ahum nongmai maru amadi BP jacket na singba kaya fagatki amaromda security force nangrang senapati jilla gi national highway paring da leiba hengbung khuldagi miyoi ani SP tablet kaloina na fare Police na mafam aduda lambida sarok sing check tawringai da miyoi ani du phabani makhoidagi SP tablet strip lising ani chatret phagatki hairi marak asida Manipur Police na ngarang Kaksing Jilla gi Kuraupokpi area da Moreromdagi saka mari panba gari da purakpa WY tablet ni singnaba drug kilogram 100 ga kona na miyo ema fare amaromda police na prepak pro gi miyo ema ngarang Kaksing Jilla gi hianglam awang lekai dagi fare miyo asi Kaksing Thobal Imphal West amasung Imphal East Jilla gi mafam singda miyam dagi nam haduna sel khaibagi thabakta senabani hairi mangondagi mobile phone ani su phagatle haukibe dai numita police na Surasanpur Jilla gi Torbung Bazar dagi miyo ema .32 gi pistol amaga loina na phagat pangam khre Police ki pawasina makhata na hai National Highway 37 amasung National Highway 2 da tangai fadaba polam sing puba gari samnga humbudra mapan security gi akanba ngaksel galoina na Imphal tamna pusila khre Sahi asigi July amasung August tha da thokiba ising isa oduna sohan khraba Thawal Jilla gi Wangjing Tentha kendra gi manung chanba Texam gi ngami sing hojik phawba lenga ki oiba mateng amata phangdabana awaba mayoknare hiramasi gi matangda mari leinaba sing mityang changbiduna ngami sing asigi mateng pibiyu haina sarkar gi pungning sing silakli Thawal Jilla gi Lausipa tangrang pangthokiba pawge mifam amada ngami amana hai haukiba sahi kya gi mamangdagi Lausipa kya koibada nga gi pham tawjariba Texam gi ngami singna pat ki lambi sembinaba amadi pat taba lambi gi uku hapinaba haijaduna lakli adubu ngasi phawba sarkar gi oiba mityang changbidabana laumi amadi ngami kya khudongchadaba kaya mayoknari Life Savers Manipur Lamdeng apunba naharol amadi IRCS Imphal West na puna sinduna idan tawbagi tharom amang RIMS ki blood bank ta ngarang pangthokre RIMS Hospital da layeng liba masagi sahi taruk ta ngariba baby mathoi nga sepam da kathoklaba I haiba hiramda idan tawbagi tharom adu pangthokpani puna miyoy kuni thoina idan tawki Imphal gi State Central Library da sathariba kunthama thoi suba Imphal Book Fair lisingani kunmari gi ngarang tare ni chanba numita angang singi layak pa sangdamna ba pangthokhi punna mahairoi humphuna saruk yaduna category A amasung B khaidoktuna layak pa sangdamna ba du pangthokhi World Mitai Council gi mangarak suba plenary session ngarang moirang da pangthokre mifamasi gi hiramdi hayengi damak malemda leiriba mitai gi apunba phirep haibasini Mifamaduda Manipur gi mapan lamda leiba Manipuri singsu online gi khuthang da saruk yakhi tabiriba pawsya khasbani Imphal dagi ni Griha Mantri Amit Shah na hairi Pradhan Mantri Narendra Modi na lusingba sarkar asina awang nupuk lamdambu ningthina saukhat hanaba akanba midyeng thamli Tripura gi Agartala da ngarang pangthokpa humbudrani thoi suba North East Council gi plenary session da wangang bada Sri Amit Shah na hai haukiba sahi tara ase awang nongpok lamdam gi oina di yamna maru oiba matam ama oiri awang nongpok lamdam da sel thadanaba kendra sarkar na investor singbu pungning thaugatli mamangda pankiba sarkar singna awang nongpok lamdam bu saukhat hanaba thabak ningthina paikhalam khide adubu haujik leiriba Modi gi sarkar asina di lamdam asibu saukhat hanaba thamoi sengna honaduna lakli lamdam asomda santi puraknaba sarkar na akanba midyeng thamli mangna makhata na hai BJP na lusingba kendra sarkar asina awang nongpok lamdam bu leiba asigi atai mafam singa thong manana saukhat hanaba pandam thamli Kendra gi Transport Mantri Nitin Gadkari na ngarang leiba asigi ahanba biobitumin sizinaduna sengotpa National Highway
नागपुर जिला दा संगाख्रे संगाबगी थरमदा वांगांगबदा श्री गडकरी ना हाई बायोबिटुमिन सिजनदुना लंबी सेंबा सिना पोल्यूशन हंथानबा लंबी सेंबदा सेल यामना चादिंग तौबगी सांग हंथानबा ngamgani लोइनाना मियोय कयाबुसु थबक पीबा ngamgani मांगना मखाता ना हाई बायोबिटुमिन सिजनदुना सेंगोटपा लंबी असिना mahusādagi semduna lakpa koilagi lambidagi sada nifu hena mapangal kalli sanabagi pauda 18 suba senior national football championship for Rajmata Jijabai trophy da 12 rak champion oikraba Manipur ga Odisha ga ngasi final sanaragani match asing asi Chhattisgarh gi Narayanpur da leiba Ramkrishna Mission Ashram ground da sanagani panbaya badingrang sanakhiba ahanba semi final match da Manipur na nongchu Bengal bu Panjal ahum sinoda thoikibani ani suba semi final da Odisha na Haryana bu Panjal ani sinoda thoiki amaromda humbudra nipan suba Santosh trophy gi ngarang sanakhiba group B gi match amada Manipur amasung nongchu Bengal Panjal amata chanadana draw chatkre Manipur gi mathangi match hayeng nungtil pung ani makhai da yumbu oiriba Telangana ga sanagani ngasi phongba pause singi maroiba pausingi damak haujek ngangbam Amukhomba leire Amukhomba Tagachari Nganthoi Agartalada ngarang North East Council gi humputarani thoi suba plenary session hogdokhiba mifamduda Griha Mantri Amit Shah na phongdokhiba tongan tongan wafam sing BJP lengangna Sangbidan gi article sing ikai khumnadre haina Congress na phongdokhiba wafam sing asi phongba pause singda maroi pau oina phongnaba ure naru gi thodangda awang nongpokta insurgency ki irang loisilakle police ki thoksil amasung thodang hongdokpagi matam oiri haina Griha Mantri Amit Shah na phongdokhiba wafamna pauchi sigi ahanba headline tawtuna phongli North East asi economic development ki gateway ama oiragani North East ta drug ka mari leinaba activities sing maru phongna muthatkadabani Amit Shah haiba pau asina Manipur News ki ahanba headline tawri State of Indian Forest Report Manipur da umangi lamgi pak chawba hengalakle Manipur da Churachandpur Pherjorna umang kokpagi chang khwaidagi wangba district oire ha pau asi Sanalibak Paucheda Hanba headline Piduna Phongli Khulai Paiba Lupsinga Yanache Kun Hena Khuyek Pinakre Amit Shah Haiba Pauna Pauchi Sigi Anisuba headline Piduna Phongli Isel Express ta Manipur Legislative Assembly gi Ningtham Mifam Kobinaba Governor CM Speaker da Memorandum Pishan Kre BJP Lengakna Constitution Khonggaw Nare Tawningbada Tawdun Leire Haina CLP Lusingba Okram Ibo Bina Phongdokhi Wafam Anisuba headline Tawduna Phongli Shanghai Express Manipuri da India ga yumlon kairo naba leibak singi phibam da nungnangba Myanmar da oirakliba phibam kopna yengle he pauna ahanba headline tawri bongna phamda North East da narcotics mai pakna thengnaba ngamdri punna thengnaminasi Amit Shah haiba pawsina ani suba headline tawri People's Chronicle da National Commission for Women na jiri bamda angang ahum yauna myoi taruk hatkhiba thodoki matangda athuba matamda thabak lokhatnaba Manipur Sarkar da khanga lakhre he pauna ahanba headline tawri Huelan pauda bipung khudimakna United Manipur ohenabgi damak khotnagadabani haina Supreme Court ki Judge Kotishorna phongdokhiba wafam marui pawina phongli Manipur Melda Assembly mifam pangthoktabagi matangda Congress na Governor da wakat khre he pawama anisuba headline tawduna phongli Imphal Free Press ta yamnaba khutsu khulai drug phagat khre he pawama marui pawina phongli Morning Bell da political dialogue tawbana Manipur gi wathok loisinma ngamgani haina Bharat Lanbi gi Lieutenant General oiramba Konsam Himaloina phongdokhi wafam anisuba headline piduna phongli Shanghai Express English ta Mahiroi Lupsingna DM University gi regular vice chancellor hapnaba dabi tawri he paw ama maroi pawina phongli Nganthoi Thagatsari Amukhomba aroibada maroiba paw amu hanna Security Force na Bishnupur Jila gi dampi singkhongda thiba humbagi thabak chathabada bom yauna yamlaba kuchu khulai phaгаtle Griha Mantri Amit Shah na hairi Pradhan Mantri Narendra Modi na lusingba sarkar asina awang nongpok lamdambu ningthina saukhat hanaba akanba mityeng thamli amasung 18 suba Senior National Football Championship ki final da ngasi Manipur ga Odisha ga thengnaragani Pauloi jare